Timpiste. Bhí an íche go hanis agus stela bóistíán. Bhí scá fearanne ag rint daine ar an tráid. Tá an chuma orthú go raibh siad floch go crackan. Bhí an cár go thumaint ar luas lasrach. Bhí an bóthar floch báite agus an sneann. Bhí míthal agus bríd sa gár. Bhí clab go clúsa ar martacó. Is cosúil nar a éon chris sábhála ar an bhear. Bhí se a caintear a ón póca agus níor a éon áard há túirteige ar an mór. I breaban na súl bhí colm búilte acu. Bhí an fear bocht i ggéire a gáil tresna an mhóthir ag trasraí an cosíthe. Catha se go raibh an cár a glúiseacht an sciúpa go deo agus gur tháinig sé i níor a dua ar cholam. Ba bheag nar hit an tanam as míthal agus bríd. Bhí colm sínte ar leas go grama gan aine gan orlaura. Tháinig míthal agus bríd amach as an gár láiseach. Bhí cretha bainte as tú tréis na timpiste. Thla duine éigean ar na seirbhísí éigeandála. Tháinig an tar chár gan mhail. Bhí sprabhradí fós ar cholam. Cuireadh san orchára. Bhí sé fós a stela báistí. Cheiste an gárda míthal agus bríd faoin eachtra. Bhí ar an lánún a ghail ag stáisiún na ngárdaí. Chuir an gárda faoi aglaimhiad. Tá cuma an mhuartha ar míthal agus bríd. Bhí míthal a smaoinú go nearna sé batún nuair a bhí sé ar a bhón agus a tomáint ag an nám céanna. D'fhear míthal bocht an cheantach.